Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Amin Musa, koma poyamba nayi mitu yake. Boma latulutsa mndandanda wa anthu omwe aziyendetsa ntchito za mabungwe komanso kampani za boma. Boma ndilodzipereka kuthandiza bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB. Ndipo bungwe loona za misewu la Roads Authority lati kusalandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma kwa zaka 3 zapitazo kwasokoneza ntchito yokonza misewu mdziko muno. Boma latulutsa mndandanda wa mamembala akuluakulu oyendetsa ntchito za mabungwe ndi kampani za boma 66. Anthuwa anawasankha pa 9 mwezi uno, omwe ali pansi pa maunduna azamaphunziro, achinyamata ndi masewero, zofalitsa nkhani, malo, zamtengatenga, zamafakitale, zachilengedwe, zachuma, za ntchito, za ulimi, ndi kuti pasamakhale kusiyana pakati pa abambo ndi akazi, chisamaliro cha anthu ndi aulumali. Mchikalata chomwe atulutsa, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi chati boma likuyembekezeka kuti mamembala awa athandiza kutsogolera ndi kupereka upangiri omwe ndi othandiza kukweza ntchito za mabungwewa. Mabungwe ena ofunika ndi Malawi Broadcasting Corporation MBC, Electricity Supply Corporation of Malawi ESCOM, National Food Reserve Agency NFRA, kuphatikizapo MACRA. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati boma lidzipereka thandizo komanso kuonetsetsa kuti bungwe lolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau likugwira ntchito zake popanda olowerera. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi ziphuphu pa dziko lonse lapansi la International Anti-Corruption Day. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Bungwe la United Nations linakhazikitsa tsiku la 9 Disemba chaka chilichonse kukhala tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi ziphuphu pa dziko lonse lapansi. Cholinga cha tsikuli akuti ndikufuna kuphunzitsa komanso kuziwitsa anthu zakuipa kwa mchitidwe wa ziphuphu komanso kufunika kogwirana manja pa ntchito yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Mutu wa chaka chino dziko lonse ndi kugwirana manja ndi achinyamata polimbana ndi ziphuphu, kukonza tsogolo la umunthu. Ku Malawi tsikuli lakumbukiridwa pamutu wakuti kulimbikitsa umunthu pa nkhondo yolimbana ndi ziphuphu. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah wati ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu sikuthera pa kuteteza chuma ndi katundu wa boma kokha, komanso kuteteza ulemu wa munthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati achinyamata akhale patsogolo mu ntchito yothana ndi ziphuphu komanso kumanga tsogolo lodzala ndi umunthu, kuchita zinthu poyera ndi kulondoloza chuma cha boma m'madera mwawo. Iwo ati boma liwonetsetsa kuti bungwe la ACB likugwira ntchito zake opanda olipinga, kuti onse opezeka kusakaza chuma cha boma adziyankha milandu. Iwo ati mchitidwe wosolola ndalama za boma umabwezeretsa mbuyo ntchito zachitukuko komanso kulepheretsa boma kugula zinthu zofunikira, kuphatikizapo mankhwala mzipatala za boma. Naye mkulu wa ACB a Gabriel Chembezi wati ndi udindo wa aliyense kuthana ndi ziphuphu. Achembezi apempha achinyamata kuti apewe njira zachidule zopezera ndalama zopanda chilungamo, koma kuti achilimike pa chilungamo ndi umunthu pofuna kusamala tsogolo la dziko lino. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board, Malawi Law Commission, Machinga District Council, Ministry of Tourism ndi Mbelwa District Council alandira masatifiketi aulemu komanso mendulo kamba ka ndondomeko zomwe anakhazikitsa zolimbikitsa chilungamo komanso kuthana ndi mchitidwe wakatangale pakati pa ogwira ntchito awo. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Jafet Chirwa umene wachitikira m'boma la Mzimba. Mwambowu wachitika m'mudzi mwa Zikhaya Nyirongo, makamaka Zakhaya Nyirongo, kudera la Inkosi Kampingo Siwande m'bomalo. Hassan Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu ambiri anakhamukira m'mudzi mwa Zakhaya Nyirongo kudera la Inkosi Kampingo Siwande m'boma la Mzimba, kumene akhala nawo pamwambo oyika m'manda malemu Jafet Chirwa. Pamwambowo panafika wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana. Poyankhula m'malo mwa a Chihana, a Nelson Mataya Nyirenda ati chipani cha AFORD ndi chodandaula ndi imfa ya a Chirwa, poganizira kuti ikubwera pambuyo pa imfa inanso ya a Sylvester Gadi a chipanichi. Iwo ati malemu Jafet Chirwa anali munthu wokhulupirika komanso osagwedezeka pa ndale, chifukwa anakhala mu chipani cha AFORD kufikira imfa yawo. Iwo apempha anthu kuti atenge phunziro lokhazikika pa ndale kuchokera kwa malemu Jafet Chirwa. M'mawu ake, mmodzi mwa akubanja lofedwa, Afina Chirwa, ayamikira ntchito imene wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana agwira ku banjalo kuyambira pamene malemuwa amadwala mpaka kufikira pamene amwalira. Iwo ati a Chihana awagwira dzanja ndi kuwapukuta misonzi imene anali nayo pa imfayo. Malemu Jafet Chirwa anali wapampando wa chipani cha AFORD m'boma la Mzimba, komanso anali mu komiti yayikulu ya chipanicho, ndipo anabadwa mchaka cha 1969, ndipo asiya mkazi, ana 9 ndi chidzukulu chimodzi. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba ati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchito yomanga zipinda zophunziriramo luso la kompyuta mu sukulu za boma ithandiza kupititsa patsogolo ukadaulo ogwiritsa ntchito njira zamakono pakati pa ophunzira msukulu za boma komanso anthu am'madera ozungulira sukuluzi. Ndunayi yanena izi pomwe imayendera ntchitoyi pa sukulu ya Mponera CDSS m'boma la Dowa, komwe amangako chipindachi. A Namalomba anati padakali pano zipinda zochitira ntchitoyi zokwana 75 ndi zomwe azimanga mu gawo loyamba la ntchitoyi. Zambiri mu lipoti ili la Chinsisi Moyo. Boma kudzera ku bungwe la MACRA likuchita ntchitoyi yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti ophunzira akupeza mwayi ogwiritsa ntchito makina a kompyuta mu sukulu za boma. Mu gawo lachiwiri la ntchitoyi, zipinda 120 ndi zomwe akuzimanga m'madera osiyanasiyana mdziko lino. Izi zikutsatira kutsiriza kumanga zipinda 75 mu gawo loyamba la ntchitoyi. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba ati ntchitoyi cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti ophunzira komanso anthu ozungulira sukulu za boma ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira uthenga. Iwo analonjeza kuti ntchitoyi ndi mbali imodzi ya khumbo la boma loonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi ukadaulo ogwiritsa ntchito njira zamakonozi. Ndi pologalamu yabwino, achinyamata akhala akuphunzira, aphunziranso njira zamakono, akulemba mapulogalamu. Tamvetsedwa pano ati akumalemba mapulogalamu, zabwino kwambiri. Komanso tamvetsedwa kuti agulanso makompyuta awo posachedwa pompanopa, zabwino kwambiri. Tikudikira makompyuta achani amakhala amene akubwerawo. Ndiyeno titere kuti no, pologalamu ndi yabwino. Komanso kuonjeza panepo, sikuti tingothandizira ana asukulu okha panopa, komanso okhala anthu amene amakhala pamponera pano athanso kumakhala ndi mwayi wakuti atha kugwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti, kumene muja mumakhala kuona za ulimi, kuona AI zosiyanasiyana, mauthenga osiyanasiyana. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la MACRA Amphatso Phiri wati ntchitoyi isintha umoyo wa ophunzira kamba kuti tsopano azipatsidwa mwayi wa intaneti pa maphunziro awo. Connected School Project ndi ndondomeko yomwe tikupanga kuti tifikitse intaneti ku masukulu Malawi kunoko, mogwirizana ndi cholinga choboma chokuti masukulu akhale ndi intaneti. So panopo tikumalizisa ma connection ya masukulu 75 ngati phase ina. Komanso tikuyembekezera kuti panopo tikuyamba, tayambapo ntchito yopanga masukulu enanso 120. Koma tisanayambe gawo ilili, tinapanganso masukulu ena amene tima sukulu imatipasa chipinda choti chilipo kale, ife timangobweretsamo makompyuta ndi kubweretsamo intaneti. Ntchito yomanga zipinda za makina a kompyuta komanso intaneti ipereka mwayi kwa ophunzira komanso anthu ozungulira sukulu zaboma opeza njira zamakono zofalitsira uthenga, komanso kuonetsetsa kuti anthu akupeza mwayi wa ntchito mosavuta kudzera pa intaneti. Chinsisi Moyo, MBC, Dowa. Nthumwi zomwe zinazaonerera chisankho kuno ku Malawi pansi pa bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya la European Union lapereka mfundo 21 ku dziko la Malawi kuti liziunikire pofuna kuti zisankho zamtsogolo zizayende mopanda zotsamwitsa. Popereka makamaka popereka ripoti la mfundozi mu mzinda wa Lilongwe, nthumwizi zati ripoti limwe zina awunikira zinthu monga makina amakono ogwiritsa ntchito pa chisankho, ndondomeko zokopera anthu ndi ndalama zake. Catherine Banda walemba ripoti ili. Popereka ripoti nthumwi zowunika zachisankhozi zochokera ku bungwe la European Union zati panali kusiyana pakati pa opikisana mnyengo yokopa anthu odzavota kamba ka nkhani zachuma zomwe akuona kuti zinachitika kamba koswekera mfundo zowunika kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zokopera anthu. Komabe iwo ati chisankhochi chinayenda bwino ndi bungwe loyendetsa chisankho lomwe linagwira ntchito yake mwaukadaulo. Iwo anati pali mfundo 6 mwa mfundo 21 zomwe apereka zomwe akuona kuti dziko la Malawi liziunike mwachangu kuti zisankho zakutsogolo zidzayende bwino. Iwo ati payenera kukhala ndondomeko zowunika mlingo wa ndalama zogwiritsa ntchito pokopa anthu kuti pazikhala chilungamo pa nkhani zachuma kuchoka ku zipani ndi anthu opikisana pa chisankho. Kuonjezerapo alangiza dziko la Malawi kuti likhazikitse nthawi yomwe izikhalapo kuti milandu yokhudza zachisankho iziunikidwa mwachangu ndinso kukhala ndi ndondomeko zokweza chiwerengero cha amayi m'maudindo a ndale. Polankhula ndi atolankhani atamaliza kupereka mfundozi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa nthumwizi a Anne Mabaraf ati pakuyenera kukhala malamulo omveka bwino ofotokoza momwe ndondomeko zamakono zizigwirira ntchito pa chisankho kuyambira pachiyambi mpaka pamapeto. Kumbali ina, nthumwizi zalangiza Malawi kuti uthenga okhudza chisankho uziyenda momveka bwino kuchoka ku nyumba zofalitsa nkhani, potsindika kuti kulephera kutero zimapereka mpata wa nkhani zosocheretsa anthu kamba kuti amakhala akusowekera uthenga olondola. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma latulutsa mndandanda wa anthu omwe aziyendetsa ntchito za mabungwe komanso kampani za boma. Boma ndilodzipereka kuthandiza bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB. Ndipo bungwe loona za misewu la Roads Authority lati kusalandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma kwa zaka 3 zapitazo kwasokoneza ntchito yokonza misewu mdziko muno. Takulandiraninso, ndipo popitirira ndi nkhani zathu, bungwe loona za misewu la Roads Authority lati lakhala lisakulandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma kwa zaka 3 zapitazo zomwe zasokoneza ntchito yokonza misewu mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Flora Hauya anena izi pomwe nduna zamtengatenga a Feston Kaupa anayendera misewu ina ya fumbi m'boma la Zomba. Charles Pensulo anali nawo pa ulendowo ndipo akufotokoza. Pa ulendowu ndunayi inayendera msewu omwe umachokera pa 7 miles kukafika pa sitolo za Panamadidi kupita ku chipatala chachikulu cha Zomba Central, kenako kudutsa ku Changalume Barracks. Ndunayi inafikanso ku Mayera komwe kuli msewu wopita ku Chingale kukafika ku Machinga. Ndipo bwanamkubwa wa boma la Zomba a Renegade Chavula anati misewu yambiri mderali monga ukafika ku Chingale mpaka ku Machinga unayima ndipo suli bwino. Iwo ati izi zatsokoneza ntchito za umoyo komanso za malonda, ponena kuti msewuwu ndi wofunikira kwambiri. Kuwonongeka kwake kwa misewu imeneyi kwapangitsa kuti anthu akhale ovutika kupeza ma services akuchipatala ngati kunongo kwambiri. Imfa za amayi zimakhudzika ndithu kwambiri fa cha kuchedwa kukafikira thandizo, komanso anthu akhala akuvutika kuti apeze ndalama zabwino pa mbewu zimene amakolola. Koma poyankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Roads Authority a Flora Hauya anati ntchitozi zayima kamba kuti bungwe lawo silinalandire thandizo lokwanira kuchokera ku boma mu zaka 3 zapitazo. Vuto lalikulu limene takumana nawo pakatipa ndi lakusowa kwa ndalama. Timapeza kuti tapeza ma contracts kuti tigwire ntchito, koma timakanika kuchita award chifukwa choti tinalibe ndalama. Ifeyo timalandira ndalama kuchokera ku Road Fund Administration. Pamenepa nduna ya zamtengatengayi a Feston Kaupa, omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku derali lomwe ndi Zomba Changalume, yati boma liwonetsetsa kuti lapeza ndalama zokonzera misewuyi komanso misewu ina mdziko muno Kuti anthu aziyenda mosavuta. Unduna wa ine wa transport ndi zomangamanga tikulankhulana, tikukambirana ndi awo nduna wa zachuma kuti ka 2 kwacha, ka 5 kwacha kamene kapezeke kena kapite ku misewu, kuti ma project amene anayima tiyayambirenso, tiyapitirize, tiyamalize. Amene akupitirira asayime, apitirire. Ndichoncho dziko lathuli likhale ndi misewu yabwino. Pa ulendowo ndunayi inali ndi akuluakulu aku bungwe la Roads Authority komanso ku khonsolo ya Zomba ndi mfumu yayikulu Mulumbe ya mbomali, yomwe inati ili ndi chiyembekezo kuti misewuyi iyamba kukonzedwa kamba kakufika kwa ndunayi. Kuchokera kuno ku Zomba, ndine Charles Pensulo. Nduna ya zachilengedwe, mphamvu ndi migodi, Jean Mathanga, yati boma lipitiriza kulumikizitsa magetsi m'manja ambiri mdziko muno kudzera mndondomeko ya Malawi Rural Electrification Program, MAREP, ngati njira imodzi yotukula miyoyo ya anthu. George Panda ali ndi nkhani yonse. Polankhula pamwambo woyatsa magesi pa sukulu ya sekondari yoyendera yachigumukire yomwe ili pansi pa ntchito ya MAREP 9 mdera la mfumu yayikulu Kuntaja mboma la Blantyre, aMathanga adati magesi ndi njira imodzi yopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndunayi inati boma lalimbikitsa ntchito yolumikiza magesi ku maanja ambiri a mdziko muno ndi cholinga chobweretsa kusintha kwabwino pa miyoyo ya anthu ambiri. Ndinosangalala kunena kuti no, tabwera kunoko kudzayatsa magetsi amenewo a MAREP 9. Nkhani imene inayona kuti no, anthu ambiri m'midziro akuvutika, anthu amene andira magetsi anthu ochepa kwambiri. Komano kudzera mpulogalamu ya MAREP kuti tafikirako anthu angapo, komanso tikhala tikufikira anthu ena ochuluka. Komanso sitikuthera pomwepa. Tikhala tikamaliza MAREP 9 mumayi chikubweramo, tikhala tikupitanso ku MAREP ndi ina ya MAREP, MAREP 10. Ndikupita ku MAREP 10, tikhalanso tikuonjezeranso anthu ena ambiri kuti ino akhale akulandira magetsi. Ndiye kuyika kwathu kwa magetsi kwa lero kuno ku MAREP 9 zithandizira kunena kuti no, chitukuko chibwere kuti kuno. Mmawu ake, mfumu yayikulu Kuntaja yayamikira boma kamba ka ntchitoyi, ponena kuti kupezeka kwa magesi mderali, mwa zina, kuthandizira kupititsa patsogolo mabizinesi ang'onoang'ono mderalo, ndipo inasindika kuti ithana ndi mchitidwe wofuna kuwononga zipangizo za magesi izi. Ine ndi anthu anga ndikuthokoza kwambiri kuti pulogalamu imeneyi iyenera ipitirire, isayime pa njira iyayi. Ine kwanga kuti chitukuko chimene ndachita ndi manja kuti ndichisamala ndi anthu anga. Ndiyesetsa kuti wina aliyense amene angaononge zitukuko zimenezi, ndiyamba ndine kumuzenga mulandu, apolisi asadamuzenga mulandu, chifukwa chitukuko chimenechi tachivutikira mu nthawi yayitali. Mwa mmodzi ndi ineyo, ndidapempha pompano ndipo a ESCOM ndinkangoti adandiyiwala, koma lero andikumbukira, ndipo boma la leroli ndi limene ladzayatsa magetsi, kusonyeza kuti ayi, pempho langa lidamveka. Kuyambira pomwe ntchitoyi idakhazikitsidwa mdziko muno, ntchito ya MAREP yalumikiza magesi ku maanja ambiri a mdziko muno. George Banda, MBC, Chileka, Blantyre. Kampani ya Nico Group, omwe ndi eni ake a NBS Bank komanso Aris Properties, apereka madeski 80 a ndalama zokwana 97 miliyoni kwacha ku sukulu ya zaukachenjede ya University of Malawi, UNIMA, kuzomba kuti athandize kukweza ntchito za maphunziro pa sukuluyi. Mmodzi mwa akuluakulu a kampaniyi, mayi Taweni, makamaka Taweni Gondwe, ati ndi cholinga cha kampani yawo kuthandizira boma kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro komanso chitukuko, makamaka chitukuko. Akuluakulu a UNIMA athokoza kampani ya Nico kamba kathandizoli. Ife kuti tipereke madeski amenewa okwanira 97 million kwacha kwa University of Malawi, tinaona kuti ana a sukulu kuwaphunzitsa si maphunziro onse okha mklasi kapena mabuku okha, koma kodi mwana pophunzira paja wakhala bwanji, wakhala pati, ndipo akhoza kupanga concentrate? Kodi munthu ungaphunzire kuti choyima? Sizingatheke. Nditaona kuti infrastructure imeneyi, zinthu zofunikira zimene zaperewera ku University of Malawi, tinaona kuti nchofunikira kuti ife tilowepo, tipereke madeski amenewa ndi mipando imeneyi kuti ana athu a sukulu amene akuphunzira kuma University of Malawi akhale comfortable, akhale oti akasuka achita focus za maphunziro, osati kuti ndakhala pati, kodi tikuphunzira choyima. Mwaona, ndiye ife a Nico tinaona kuti pamene pali ntchito yoti ifeyo tilowepo, tili ndi gawo loti tinafenso tiperekepo chimene tingathe. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa manja ya anyamata ya dziko lino, Agave Nyondo, wati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi ifika mu ndime ya masemifinal ngakhale yagonja m'masewero ake oyamba mu mpikisano wa matimu a mu Africa omwe uli mkati mu mzinda wa Lilongwe. Malawi Kings yagonja 42-44 ndi timu ya Eswatini masewerowa ndipo ikumana ndi Kenya Lachisanu masewero omaliza a mu gulu lake. Zambiri mu lipoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Masewero omwe anayamba ndi mphamvu ku matimu awiriwa, Malawi inatsogola mgawo loyamba ndi zigoli 12-9 zomwe zinapereka chiyembekezo kwa ochemerera a timuyi. Timu ya Eswatini inabwera ndi mphamvu mgawo lachitatu pomwe inayamba kutsogola kwambiri ndi zigoli 37-27, koma Malawi inadzambatukanso mgawo lotsiriza ndipo inakwanitsa kuchepetsa zigolizi kufika pa 42-44. Mphunzitsi wa timu ya Kings, Gave Nyondo, wati ndi okhutira ndi momwe anyamata ake asewerera ndipo ali ndi chiyembekezo kuti timuyi igonjetsa Kenya Lachisanu lino ndi kufika mndime ya matimu anayi. Kutengera kuti timasewera ndi timu imene ili namba 2 mu Africa muno ku men's netball, imene namba 2 ndi Eswatini, pamene ife tilibe history ku men's netball, tangamba kumene, koma kusiyana nono kusiyana ndi zigoli ziwiri kwa ife tikuona kuti tachita chachikulu. Ya Friday Amalawi alimbe mtima, imene tikusadusa ndithu, tikusadusa kuona Kenya ndi Eswatini imene ife imene timakhala nayo tukuta inali imene Eswatini nengati ndi Eswatini tachindwa ndi zigoli ziwiri. Kenya watisamale, tifika semifinals ndithu. Ndi tsiku lachiwiri tsopano ndipo ku bungwe la Netball Association of Malawi, NAM, mpikisanowu wayamba bwino ndipo chiyembekezo ndi chachikulu kuti Queens komanso Kings achita bwino. Ife ngati eni bwalo tikunena kuti tayamba bwino chifukwa chonena kuti gemu yathu yadzulo ya Malawi Queens ndi Botswana tinachita bwino ndithu. Lelonso anyamata athu tikunena kuti achita bwino chifukwa monga mukudziwa kuti national team ya anyamatayi yayamba kumweni. Lero taonera mpira wapamwamba kwambiri. Eswatini ndi timu imene mu Africa muno tikatengera kumpira wa azibambo wamanja ili pa namba 2, koma mmene yamenyera Malawi panopa aliyense wagoma. Pomwe tsiku lachiwiri la mpikisanowu likutha, bwalo la Griffin Saenda lasanduka lachisangalalo kwa anthu okonda masewero ndipo zinthu zikhale zikufika pachimake Loweruka komanso la Mulungu pomwe kudzakhale kukwangula zonse ndi kupereka mendulo kwa matimu opambana. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake. Boma latulutsa mndandanda wa anthu omwe aziyendetsa ntchito za mabungwe komanso kampani za boma. Boma ndilodzipereka kuthandiza bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau, ACB. Ndipo bungwe loona za misewu la Roads Authority lati kusalandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma kwa zaka 3 zapitazo kwasokoneza ntchito yokonza misewu mdziko muno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, ndikufunirani mawa opambana.